Thank you, Mama. Hai Mama, hai Papa, welcome to Happy Kids. Si kecil lagi sering banget nih batuk pilek dan bikin pusing. Batuk pileknya lama banget, bisa sampai 4 minggu, 6 minggu, bahkan sampai 2 bulan. Apa sih sebetulnya yang harus kita lakukan kalau anak kita batuk pilek? Kapan kita harus berikan obat? Bagaimana kita bisa membuat si kecil nyaman dengan mengatasi hidung tersumbat? Semua itu akan kita bahas di video ini. Apabila anak kita itu batuk dan pilek tanpa sesak, kita wajib banget untuk memperhatikan apakah batuk pileknya itu mengganggu aktivitas, mengganggu makan, dan juga mengganggu tidur. Kalau anak kita happy-happy aja, nggak ada masalah sama sekali, dia lagi lari-larian, batuknya juga tidak mengganggu, bahkan mama dan papa boleh banget untuk membiarkan batuk pilek ini tidak perlu diobati, yang penting tidak mengganggu. Hal ini supaya anak kita itu bisa belajar untuk mengatasi penyakitnya sendiri. Ini sekalian untuk training sistem pertahanan tubuhnya. Yang perlu banget kita lakukan adalah meningkatkan cairan atau asupan minum si kecil, karena kalau anak kita minumnya cukup, lendirnya juga akan jauh lebih encer dan tidak kental, sehingga lendir yang encer ini tidak akan mengganggu atau menyumbat saluran pernafasan. Coba deh perhatikan, anak kita itu biasanya jauh lebih terganggu kalau hidungnya tersumbat karena dia tidak bisa nafas, tetapi kalau hidungnya meler biasanya dia masih happy-happy aja. Kayaknya mama dan papa deh yang lebih terganggu. Kalau sampai batuk pilek ini mengganggu aktivitas si kecil atau tidur dan makannya si kecil, boleh banget kita konsultasikan ke dokter spesialis anaknya untuk dilakukan pemeriksaan yang lebih menyeluruh. Pemeriksaan tersebut kita akan melihat hidungnya terlebih dahulu, apakah ada yang bengkak, kita akan melihat juga amandel atau tonsilnya, kita akan melihat tenggorokannya apakah merah atau radang, kita juga akan mendengarkan paru-parunya menggunakan stetoskop untuk memastikan bahwa tidak ada wheezing, tidak ada mengi, dan juga tidak ada sesak. Obat-obatan batuk pilek tidak bisa dipukul rata, jadi semua ini tergantung dari gejalanya. Kalau memang batuknya itu berdahak, obatnya berbeda. Kalau batuknya kering, obatnya berbeda. Kalau hidungnya tersumbat atau meler, itu juga obatnya berbeda. Jadi saran saya, konsultasikan ke dokter spesialis anaknya ya. Cara mengeluarkan ingus atau lendir paling efektif adalah dengan menutup salah satu lubang hidung untuk kita hembuskan nafas atau keluarkan lendir dari lubang yang satunya. Kalau kita memiliki kesulitan untuk meminta anak kita mengeluarkan lendir, jangan khawatir. Biasanya lendir tersebut akan mereka telan dan itu akan keluar lewat muntah atau lewat BAB. Jadi kalau anak kita itu muntahnya lendir, berarti dia sudah berhasil untuk menelan lendir tersebut. Kalau BAB-nya itu sedikit berlendir atau benyek saat anak kita itu lagi batuk pilek, jangan juga khawatir karena itu merupakan metode si kecil untuk mengeluarkan lendir dari tubuhnya. Kita boleh banget kok membantu untuk mengeluarkan lendir yang super duper kental itu dengan menyemprotkan NaCl 0,9% atau cairan salin ke dalam hidungnya. Kita semprot hidung supaya dia bisa keluar dari lubang hidung yang sebelahnya. Teknik menyemprot NaCl ke dalam hidung si kecil yang penting adalah mama dan papa pede. Pastikan kita sudah cari tahu benar caranya. Jadi kita bisa menyemprotkan dengan cepat untuk mengeluarkan lendir dari lubang hidung satunya. Kita diperbolehkan untuk melakukan ini tanpa konsultasi ke dokter kalau anak kita itu sudah di atas usia 2 tahun. Tapi kalau anak kita di bawah usia 2 tahun, boleh banget dikonsultasikan ke dokter dan sekalian melengkapi peralatan yang dibutuhkan. Ternyata apa yang dikonsumsi oleh si kecil, apakah itu makanan atau minuman, bisa banget nih mempengaruhi lamanya dan parahnya batuk pilek tersebut. Contohnya, yang boleh banget kita konsumsi adalah cairan. Cairan seperti kaldu, jus buah, buah-buahan itu boleh banget dikonsumsi oleh si kecil. Yang harus wajib dihindari adalah asupan gula yang berlebih dari makanan yang terproses. Jadi kita harus mengurangi yang namanya refined sugar. Kalau kita memberikan dia puding, coklat, permen, susu yang berasa, semua ini akan memperparah dan membuat batuk pileknya itu semakin lama karena lendirnya jadi semakin kental. Asupan gula yang berlebih juga bisa meningkatkan tingkat peradangan dari saluran pernafasan sehingga sembuhnya jauh lebih lama. Kalau anak kita itu sedang sesak, wajib ke rumah sakit
sakit secepatnya. Disarankan untuk langsung ke IGD atau instalasi gawat darurat untuk menangani sesak secepat mungkin. Karena kalau anak kita itu terlalu lama mengalami sesak, ini bisa membahayakan karena bisa menyebabkan penurunan kesadaran. Kalau anak kita sedang sesak, maka oksigen di dalam tubuhnya juga akan menurun secara drastis. Sesak itu terjadi apabila kita melihat bahwa anak kita memiliki nafas yang jauh lebih pendek dan terlihat usaha nafasnya itu benar-benar hebat. Jadi biasanya kita bisa melihat cekungan di daerah leher, otot-ototnya itu benar-benar tertarik seperti ini. Kemudian dia juga terdapat cekungan di daerah dada. Kalau nafasnya itu terlihat effort banget atau usaha banget, berarti anak kita itu sedang sesak. Biasanya yang bisa kita lihat anak kita itu nafasnya pendek-pendek dan nangisnya sesenggukan. Jadi dia tidak bisa nangis secara panjang dan lama karena memang dia sedang kesulitan bernafas. Apa yang harus kita lakukan selama di perjalanan ke rumah sakit? Biarkan anak kita mengambil posisi senyamannya. Jangan kita paksa untuk senderan, jangan juga kita paksa untuk di posisi tertentu. Biasanya anak-anak sesak paling sering mencondongkan badannya ke depan, kemudian menopang badannya dengan tangan. Ini yang kita sebut sebagai tripod position. Jangan pernah meninggalkan anak kita yang sedang sesak. Kita wajib meminta bantuan kepada keluarga atau orang lain untuk menyetir supaya kita tetap bisa bersama dengan si kecil. Saat di rumah sakit, boleh kita langsung ke instalasi gawat darurat agar diperiksa oleh dokter yang bekerja di sana. Ada kemungkinan setelah dilakukan pemeriksaan yang lengkap, si kecil membutuhkan oksigen. Oksigen tersebut bisa dalam bentuk selang yang masuk dari hidung atau merupakan sungkup yang bisa menutupi hidung dan juga mulutnya. Mau belajar lebih banyak lagi tentang parenting? Boleh banget check out www.happykids.id. Yuk support channel kita, boleh di share, like, dan subscribe. Semangat terus mama papa.